Биэс ыйын биэс күнүттэн бу Уодай диэн чөл баайа кэрэ айылҕалаах сиргэ кэлэн, Сайылык оҕолоро диэн ааттаах хүрбэ биэс оҕолоох лааҕыр үлэтин саҕалаатыбыт быйылгыттан сөп. Уопсайа буллаҕына 91 ньирэйи көрөбүт. Бу көрөргүт курдук кыракый ньирэйдэрбит 31-дэр, ортоку ньирэйдэр 19-тар уонна улахаттар 41-дэр. Күҥҥэ ньирэйдэрбитин үстэ аһатабыт. Оҕолор олус сөбүлээн, наһаа астынан, ньирэйдэри үчүгэй көрөллөр. Хас биирдии ньирэйгэ оҕолор бэйэлэрэ аат биэрэн, ол курдук күннээҕи үлэлэрин туһалаахтык атаараллар. Дьэ оҕолор бу лааҕырга олох саамай дьэ миигин сөхтөрдүлэр. Олох туохтан да толлубаттар эбит, ньирэйдэри олох имэрийэ, томуруйа сылдьаллар эбит, куттаммат. Наһаа олус сөбүлүүллэр эбит, өссө даҕаны лааҕырга сылдьыа этибит дииллэр. Уонна ньирэйдэрэ улаатан эрэрин көрө-көрөлөр наһаа астыналлар. Уонна то маннык лааҕыр оҕону элбэххэ үөрэтэр. Бу холобура аныгы оҕолор телефонтан, гаджеттан тэйэннэр, холобура бу сайылыкка элбэх туһалааҕы да, элбэх оонньууга оонньуу оонньооннор, бу ньирэйдэри көрөргө үлэҕэ сыстан үчүгэй баайдык үлэлээтилэр. Манна кэлбиттэрин кэннэ биир бастакы илиигэ кэлэр ньиирэй аата Сосунчик диэн. Ону буоллаҕына инник тоҕо ааттаабыппытын диэн аан маҥнай кэлбитин кэннэ биримээлинэ Сразу киһини иин эмэн киирбитэ таҥаһа иин. Кини кэнниттэн таҥаһым барыта махмаан буолбута силтэн. Өссө биир Саша диэн ньиирэй баар. Ону буоллаҕына маннык кып-кыракый куударалаах эйин. Ону Кыраһыабай бөҕө аһаа кыраһыабай. Кулгааҕа эйин кыратык аллара түспүт биир кытта халтаан. Онтуой эйин наһаа кыраһыабай. Бэйэтигэр барсар аҕай. Ону кини Кутуйах курдук буолан ол күрүөнэн иин тахсар тахсар этэ. Ону тутан бөҕө олох ону-маны барытын тыаһы-ууһу олох таһаарар этэ. Биһиги бу тамыйахтарбытын үс гына араарбыппыт. Бу аһата сылдьар тамыйахтара кыракый младшай группа, ол сылдьар тамыйахтар орто группалар, алааска сылдьааччылар улахан группалар буолаллар. Кыра тамыйахтарга үт сылытан биэрэбит, улахаттарга хааһы бөлөнөх иһэрдэбит, эбиэккэ эрэ эбиэккэ кыракый эрэ тамыйахтар аһыыллар, үүтүнэн улахаттар, орто тамыйахтар аһаабаттар, киэһээлик улахан тамыйахтарга, алааска сылдьар тамыйахтарга хааһы дьон кутабыт, онтон орто тамыйахтарга бөлөнөх иһэрдэбит. Лааҕыры олох сөбүлээтим, эһиил өссө кэлбит киһи бары бу кылааһынан сылдьаммыт, биир дьиэ кэргэн курдук эйэ дэмнээхтик сырыттыбыт, үлэлээтибит, хамнаатыбыт.